Estos cuerpos son increíbles, ¿no es cierto? Necesito más poder. Poder. Esa habilidad es cosa de cobardes. Nosotros somos el resultado. Nosotros somos las creaciones de los Ufuros. Fuimos creados para obedecer y matar a la gente. Así es. Nosotros fuimos creados con todos los parámetros especializados para combatir. Pero sin embargo, nuestro gran poder fue el motivo por el cual los Sufuru nos temían. ¡Qué ironía! Nos crean y luego nos quieren matar. Eso nunca se los voy a perdonar. Matar a quien mataré a cualquiera. ¡Más les vale que devuelvan esos cuerpos ya!